Samo micik kelason Honda ni. Kita dagang nak ado mah. Ah, baiklah. Ah, bueklah. Pindah. Gimana ka dipicik dah tu? Ndak tantu ka dipicik. Ah, iyo, ndak tantu. Cubo, cubo. Kan awak lah, kan? Iyo. Tin. Micik kelason Honda. Aduh. Ah, cubo lah. Aduh. Kita manggari tu, Pak. Oi, oi, oi. Ndak, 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 lah, lah, lah. Alah, alah, alah. Gimana iya, betul? Alah, alah, alah. Ah, ah. Aduh, aduh, aduh. Alah, ayolah. Ayolah. Kok ado hilang dah? Ado, iyo dah, iyo dah. Alah, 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 alah. Iyo dah. Alah, alah, alah. Alah, ayo. Iyo dah. Alah, alah, alah. Iyo. Aduh, ya, aduh, aduh. Urek sakik kapalo. Alah, iyo, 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 iyo. Iyo, sakik. Cubo sabagai, cek itu dulu tu. Cubo caliak sabalah tu, lu. Bucik lah, sononda samo. Alah, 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 alah. Woi, woi, woi. Ya. Ndak, awak ndak doh. Ndak sih, Bu. Ndak, ndak talok awak doh. Boleh. Ndak. Aduh, mana dah. Sakik, Pak? Iyo, sakik. Ah, baru raso kapalo lah. Tanang pamikirannyo, ya? Nah, tu bapak baraso. Jantuang baraso. Tak lapang pernapasan lah. Cara menghilangkan sakit kepala.